Nih hatu, dari kemarin kita pernah. Pokoknya di sini ku. Ah, iya kan? Bener kan? Nung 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 nung. Kamu istriku Nung. Ngapain kamu di sini? Kang Sate keluar. Tuh. Biasanya emang gue langganan sate, tapi ini hari gue nggak langganan sate, gue lagi pacaran, diam aja lu. Biasanya Kang Sate di suara. Saya kesini Bang mau ketemu sama Ibu Ati. Ya maklumlah Bu Ati masih bisa dibilang family saya. Pemilihnya. Saudara Mak Mamat. Bukan nanya. Mamat keponakan aja Bang. Oh. Emak lu kemana? Mak lu? Pergi, tadi katanya pergi. Maknya pergi ya? Pak Pamir pergi. Namanya siapa namanya? Namanya saya Nunung Bang. Iya. Nunung, ya nama Ini tas, Iya. tas pindahin lu, tas pindahin tas tangan. Ini tas pindahin lu. Bukan nanti, ini tas si Nunung. Itu tas saya Bang. Oh iya. Iya. Nunung lo doain durian kan Nunung? Ini mana air kan? Iya. Air dong, kalau Air, kamu air, iyain air, dong. air. Iyain dong. Mamat. Ini susu, air beras, sudah kenapa kan? Gua mah nggak pakai minum nggak apa-apa. Yang penting tamu nggak sopan emang dia itu. Emang dia selalu suka kurang ajar. Ah, bangkunya pitetin dikit ah. Ini Nunung nyari maklumat. Nyari emak. Iya Bang. Tasnya ngeras, mat sini, mat sini. Mat. Lu, mak lu kan pergi. Oh, pergi. Mak lu kan belum pulang. Belum, lagi pergi. Lu cari mak lu pakai berongkos gitu. Apa? Lu cari bilangin ada tamu. Ini Biar berapa? cepat pulang. Lu jual cerita 20.000. Emang sedikit terus dulu ah. Ngomong aja lu. Lu ntar kesiraman nih, kesiram nih. Kan main. Lu bikin malu. Mateng di puun, mateng di puun. Masa orang tamu. Itu juragan macam-macam aja segala gituan udah dikantongin. Udah nggak usah repot-repot. Iya, iya. Mak, jalan lu ada 20.000. Kurang selembar lagi. Selembar gua jotos lu. Lu punya duit, Mat? Punya dong. Lu pesan tadi. Pesan bumbu dapur gua. Ah, bumbu dapur. Ah, Nggak membeli apa-apa. Lu beli apaan kayak gini? Ini, Oh, ke pasar. beli ini. Sekarang Pak Amil yang saya dengar berita nih ya, bukan dengar berita, udah banyak orang ngomong. Pak Amil kan pengen kawin lagi, iya kan? Siapa tahu tuh perempuan akalnya dikeluarin. Dia alasan nanya di sini, rumah Bu Eti, padahal ke rumah Pak Amir. Oh, yang itu. Lah iya. Itu ini yang suara tok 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 gitu. Oh, itu sebelah orang kerja. Dia tuh kan itu lagi bangun rumah itu situ. Lu kalau gue tibain gini mati nih. Entar, entar, Itu mah biarin dia mau ngetok, dia mau ngapa, kelebihan orang kerja. Itu suaranya? Lah makanya, itu mah suara itu denger ginian itu. Lah gua ngomong dari tadi mah agak dengernya deketan. Ngomong-ngomong yang tempo hari mampir kemarin ya. Bodoh amat mau ngomong apa kek. Yang perempuan. Iya, kan dari tadi gua ngomongnya begitu. Ini ketok-ketok jauh udah denger di sini. Dia katanya ngakuin kan mau ke rumah Bu Eti. Nah makanya, kalau kebetulan dia emang sampai ke rumah Bu Eti, bagaimana kalau dia jalan lain? Ini kampung kita kotor, saya kagak mau begitu halnya begitu Pak RT. Demen dia lo. Buset. Bukannya demen, emang perempuan sih macan tuh perempuan Pak RT. Lu mah sama siapa kedemen sih lu mah? Lu mah sama siapa gak? Lah ngomong bagaimana sih? Soal demen sih kita demen, tapi kan kita tahan dalam hati. Lu mau orangnya kemaruk sama perempuan lu mah. Buset deh. Kalau lakinya mau begitu sih galak-galak, tinggalin aja. Iya Bang, makanya saya nggak tahan Bang, saya makan hati. Aduh, jangan makan hati dong. Iya. Pokoknya begini deh, buru-buru aja deh dirapiin di KUA. Kita emang ini, saya ini emang lagi cari bini. Siapa ya Bang? Saya. Terus? Dia lagi nyari bini. Bini orang mau gak? Ini lakinya pelit amat, bajunya ya Allah dikit amat dikasih, meterannya nggak cukup ya. Bukannya gitu Bang, ini kan lagi ngikutin mode Bang. Oh mode, emang saya nggak pernah ngeliat. Ini ngomong-ngomong makan apa tiap hari? Hampir mengkilap begini kayak di chat. Makan nasi Bang, Makan nasi, iya ya. sama aja. Cuman suka dipukul. Iya Bang. Orang kan kalau nikah sama perempuan kan buat disayang. Iya, Nikah bukan sekedar bakal teman tidur doang. Iya. Disayang, dikasih makan, dikasih omongan yang baik-baik. Lakinya siapa sih? Cak Nur Bang. Cak Nur? Mm-mm. Ya ampun. Masa, iya Bang, masa setiap Udah saya jelek keluar rumah belagu, untung situ mau sama Cak Nur. Iya, Bang. Ya ampun, ini piring tatak sama Cak Nur, cakap piring tatak, tahu nggak? Iya, terus Bang, Abang tahu nggak? Kalau saya keluar rumah, Bang, saya senyum sama tetangga, mulut saya dibekep, Bang. Ya ampun. Ada cara alasan. Ya, udah siapa yang tahu ya. Itu kan ada yang kerja itu. Enggak, gua kira burung tekukur. Ada yang kerja itu. Dia bangun. Ya Hasan itu bangun rumah. So tahu ah. Bangun rumah. Hasan mana sih? Nah, sekarang ini akal saya, inisiatif saya. Dia jual tanah yang sana kan. Pusat dia. Pindahin mari. Sekarang kita alasan pora-pora. Ya apa kek? Tujuan mah kita intip. Ada tuh perempuan sama Pamir. Kalau ada, tubruk. Saya yang bertindak. Si Hasan. Nah si Hasan sih numbruk apa dia? Saya. Kan gue capek ngomong sama lu dah. Bagaimana aku berangkat sekarang? Ini beneran begini. Kita balik main-main ke rumah Pak Amir. Lu emang harus menyeksa bacot gua sih lu, Bung. Ya. Iya, makanya juga. Kita lihat. Nyok, kita berangkat sekarang, Nyok. Mau nggak? Nyok. Sekarang. Besok aja subuh. Ngapain sekarang? Ya udah besok lah. Tuh kan. Maaf nih. Ini maaf nih. Sekali lagi saya minta sama Pak RT. Kemarin Pak Lurah ngasih uang rokok. Kalau nggak salah 4.000. Ini duit tinggal 1.000, mau dimarahin, mau syukur, mau nggak terserah. Yang 3.000 lu mana? Lu mah sama duit emang tepat lu mah. Coba sama omongan gua apa serak bacot gua kagak denger lu. Ayo. Ya, ya. Ya, usaha namanya lu. Ya, nggak apa-apa. Cuman kalau apa betul-betul itu perempuan ada di rumah Pak Amir, saya ambil tindakan tegas, Pak RT. Bener-bener. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja. Wah, bapak mau main bejak. Ini penjen lah misalnya. Ini ada apa sih? Bapak mau main bejek, bapak bukan tukang cincau kali ini. Namanya orang Seleman, ya begitu. Seleman, salaman. Nah ini. Kata salaman, seleman. Ya, orang Madura ngomongnya begitu. Ya biar Madura kok kayak seleman. Dikenali. Iya. Nama saya terkenal Cak Nur. Oh. Ja Nur. Nama bapak Janur. Janur. Bapak Janur. Ini bapak mau kemana? Sebenarnya mau kemana sih, Pak? Cak Nur. Cak Nur. Jamur. Jamur. Ngawur. Cak. Nah. Nah, ini yang betul ini. Ngawur aja di. Disabu, orang disabu. Bukan disabu, Pak. Sama bapak nih bener-bener baru pernah ketemu, Pak. Ini tujuannya bapak mencari perempuan. Nyari perempuan. Oh. Perempuan. Badannya kulitnya putih mulus. Putih mulus. Rambutnya panjang, bang-abang katanya, bang-abang. Rambutnya bang-abang? Rah merah. Oh. Merah. Maksudnya mau nyari perawan apa janda? Banyak. Lu orang ini bisa tak tonjok kamu. Wow. Tak tonjok. Aduh ampun Pak. Oh, Bapak nyari perempuan yang model itu? Ya memang itu yang saya cari. Oh, itu yang dalam sama juragan lagi ngobrol. Nah. Wah, bener Pak. Bener. Perempuan tadi, mari sini. Lihat nih Pak nih. Perempuan tadi datang ke sini. Perempuannya putih. Putih, badan putih. Rambut panjang, Rah merah. Rah merah apa pirang? Pirang. Lu pirang apa sih lu? Pirang. Kalau rambutnya merah, agak kemerah-merahan. Pak, lagi ngobrol. Oh. Di dalam tuh. Di dalam. Lagi mesra-mesraan. Lagi mesra-mesraan. Sama dia. Soalnya begini, Pak Amir juga memang udah lama ditinggal bininya. Pak Amir. Dia jadi duda udah tahunan. Kebetulan ini perempuan datang, dia bilang mau bercerai sama lakinya. Ya perempuan ini ngomong begitu. Iya, dia membenci sama lakinya. Lakinya udahnya jelek, dia bilang sarap, otak miring, orang gila. Palanya botak. Palanya botak. Kumisnya bletetan. Bletetan. Matanya keluar. Kalau nggak jelek kayak pokoknya. Gila dan gila dan. Pokoknya kalau Nunung kawin sama Bang Amir, nih hatu. Nunung. Kemarin kita pernah. Pokoknya di sini ku. Ah, iya kan? Bener kan? Nunung. Kamu istriku, Nung. Ngapain kamu di sini? Kang Sate, keluar. Tuh. Biasanya emang gue langganan sate, tapi ini hari gue nggak langganan sate, gue lagi pacaran, diam aja lu. Biasanya Kang Sate di suara. Duh, Cina, engkau bukan yang jualan sate. Lu panggil gua engkok.